сансиде бол ерак кетпектен болот да. Атага болот. Кергелин билген айтты. Кыман болот. Беягиттен түлүктөн. Ускуске тараптан ереде мүнкөтөн. Тараксы болот соттан. Кимиде кетте миллеттер тасылахсыз. Зордулак улак кегияка мээнэга белгилбе. Эн исискер чуракка дийтиякта самнын жербет санагынан соргулак улак тоногунду эрейге эрилнаг бээн эле билеган итини эденер дактыры барыда бээн элигер. Атан чиге ха. Ол сегер бардында. Аха, анда бар. Ата жоның түгү билдерелер келлерден де. Атан син. Жаттан катай. Субота келенген эжигер көмүлөһ. Аха, мен юрактах. Э, чече, мия көмүлөс бүтө кануна кимия көмүлөһ кыды. Келе, чабатты. Аха. Мен жоны кутта сатан эдеспеттүн. Кинилерге санабын кыян эппеттин. Кыян жоңга каста баппын. Сок диях пен тылым таксыбат. Буруйда курдук сананыбын. Сарагар сымнагастык баһаран көрөбүндө жаннар өргөнөлөр. Кепсеттек та болом халаллар. Отчого эрэдэнэбин агай, итыбын. Итинник маннык дихтагатым ген, эргите саныйсаныйбын, толкуй бого болобын. Санагалларыбын. Ого сырып тахпына төрөп бүттерим, рук сымелен, меган тахсаллара. Тахыллар дэтим. Ол билигин со харари, хайда хара барытыттан, уттана сылжар күрттүктүн. Эмие кимтен эмеголлюмду. Кайгалы, тапталы биллим дудеммен атын жаңа нахау банабын. Кинелерге үчігей боласа тырбыттан сылайды. Улар яқпын бағарабын. Кихи мен ден сананар өйдөбүлі ақ болар. Ол мен ден өйдөбіл физическай, онна не физический ден арақсар. Этіне бұхардаққа қолабыра физический мен ден кини эте сине, она кини туттар мала, тустах мала, колобра кини таңаха, кини аньюра, кини джиете, кини коха, кини рана. Эбетер үлелир серигар, үлелир стола болонсы. Она мин аттубар меха чугахырга анден курдугай дебил бар болонсы. Колобра мин оланы ахыхпынсып, ахымыхпынсып, атын кихар лыхпынсып, арлымыхпынсып. Атын кихини бэбер чугахатыхпынсып, эбэтер тэйчи тутуахпынсыптин. Эти тэйчи тутуден холобра социальная дистанция ден өйдөбүлгө сыгыннах. Бихиги отчогуна бэбэтин үшүгейдик, эрэллэхтик, куттала сохтук сананабыт. Холобур олоққа маннык көстүй бар болар. Кырогону эбэгін сылла, тётяга чугаха көтөхтөр. Оннада атын этинне майгынныр, мажуюулар бар болалар. Көрдөққа ого бета хосатчо багарбат. Олгынан баран тереппит мажуютнан баран кухар бетер сыллыр. Ити жиңе ого физическая граница тин кехи болар. Колобра ого сүрен тиен бета сыста түхер сыллыр кихилях боллагына. Олата бу ого бу кихиха эренер итагаяр уна таптыр эбит. Кини бетин багатынан баран ол кихиха чугахыр. Аны иккис өйдөбүлө не физическая ден да, не физические границы ден. Ол ата тугуй. Не физические границы ден өйдөбүлгө кихи бетин саната, мнениета, бетин таз жоңго көрдөрүүтө, саңарыыта, бетин сыыннаха болор. Атын кихини кытта сөбүлөхэрин эбетер сөбүлеспетин тугунан этиллер ит өйдөбүлгө. Колобура бу ситуацияга эти кыз границата кехиллитин көрөбүт. Физическая границата, онна психическая границата иккен кехиллитин түмүгөр. Бого кайдах оларын, кайдах боларын, кайдах гыннагына тапталы кайгалы ыларын билбет турукка кирбит. Игнор, игнорирование ден огону көрбөт, истибет, ахайбат болагын бир самай ырахан жайы болар. Ол түбүгер ого мен кимде болбатакпын, я никто ден өйдөбүлгө кирерсе, ким багарар мигин оксор төбөр, эбетер тейтер, тооратар, кыхтактар ден өйдөбүл. Ол ата бу кихи, кихи курдук санаммат бэйдин. Атын кихиха, үчүгей сыхынга онна тапталга багаран, ахыр күске убанабын, дирди тыкыз. Ол убанан каалан баран кини төрөп бүтүттен кетехер чувстволарын, колобра тапталы, кайгалы, ылыныны кетехер. Онда эмие ити курдук сыхынга түбехер.
Оны те сурувар көстерден жан мигиттен өргенер комайор кепсеппет болан каалардын. Эти ситуацияга түбеспет кихай тухайын этиемете бастатан туран айн эти төрөппүттер гиттен туспа бараңын ахары чугаспакка кинилерден тутулуга суох болорга жолуарын ордук. Иккиһинен эн саахын эдер. Олата эн мейиң онна өйүң санаан улар ергар чепчеки. Мейиң үлете имигес. Онан саңа навыкка үернеңнин улар ер кыхтаакын. Онна саңаттан жыны кыттал тыхарга, онна кинилерден төрөппүттерин тапталын кетеспекке болорга үөренекын сөп. Ити үлени билен туран бу үрдүттен эре комментарийнин быхарылыбат. Бу ситуацияга ити опсай өйдөбүлөрүн быхары болла олиһин колобрати тустаах кихи. Ити проблеманы кытта соготогон болбакка үөрэхтээх психологы кытта үлелирин ады. Тоо дитакына кини уюлга эчейилерин кытта травмаларын кытта үлелээн аргый улар ии түгөр элген төрөппүттерин онна атын жону араартан бетин ихигер бар төрөппүт чаахын кытта билсихен ол чаахын бетин деки эргиллен олата жиңнээх үчүгэй төрөппүт бетигер бете боларын курдук үлелэхэрен ады. Отчогуна кини уруккутун курдук стресска кирбеккере кутталга долгуюга хомоюга барбаккере атын жону кытта онна төрөппүттерин кытта атынык доробайдык алтыхаркыктанар. Дорабаларым, бии кергеминен икке түттен оголордог жан холбоспутпут. Мин бестег валлахпын. Эрим оголоры хеттис онна 90 класска вернелле. Билсер кемитигер оголорбут сыханара олуз учуге ете. Бей бейлергер даганы бейгини даганы тоғда өрхаттары көрсөбекке оламыттыра. Билигин бары бирге оларбут, ол эрин эрим оголоры минобун тораталлар. Ойнары гын даганы мэхэддеме бар ден үрелле. Ого мытыр, үмсергир, кергеним атаага берден аттыр. Уолаттары семелен этен көрөбүн да, аны туға аттақ меоғын ден әрім сөбілебет. Онтон сұлттан күңі қаңын саңарсы, күнчарғын көрсігі күгірсі әлбәді. Бұ ситуация олаққа ме бар сол. Итіннік түбәлтіға бігі көрірбіт күрдің, кергенні онына төріппіт сығына бәе бәлерін күртті қатыған селбәхен қалбыттыр. Ол түмігір, ікі таптағар бәе бәлерін сөбілхер жындыр. Өйдөспөт болуулары оны кыгырсылары өскүр. Оголор бээбелерин ылыналларыгар, онна иллээх ээлээх болаларыгар балайда ухун биремен ады. Онна ого төрөппүт позициятын эмээ исте биле хылжыр. Колобура ийе хигер мин огобун атагастыыктара, эбетер ага хигер тогу аңардас улахаттар кыралары жахайыктаактары деген маннык туары конфликт мөккөр курдук эбетер кыйыханы бар боллагана ити ситуацияны өссө бий күйүрдөн берер. Олты жээ керген хигер атмосфера тыңаан кирен барар. Олихин төрөппүт бастатан туран кергенни сыгыннарыгар. Эргиллен бээ бээлерин кытта теңнээх партнер болаларын быхытынан быхаарсан кепсетен бир сүбөн ылыныктаактыр. Олата бастатан туран төрөппүт авторитетин оголор карактаргар түхөрбекке онна кинилер иккардыларыгар эмээ тыңаахын эмээ кирси конфликт барын көрдөрбөккө да бир тылынан бир сүбөнүн быхарыкка сөбүн бээлери холобур болан көрдөрүктаактыр. Отчогуна оголор ээлээх аалара ити конфликтный ситуацияга бээлериттен таксыбакка ыгыллан калбакка кол кутук онна кайдагара өйдөктүк иллээхтик быхарыр колобурдарын бээлеригер ылыналар. Аны оголору ылан көрдөккө оголор саастарыгар балай даганы арыттаах колорити подросток оголор да онна үстээх төттээх саамай ологу сеңээрер кихини кыттал тыгын баарар саастарыгар сылжар оголор көстөллөр. Билен туран итикки саас бээбелерин кытта үйдөспөттөрө баар суол. Подросток туккан адиярый. Подросток бээте автономияга мин кохум, мин биремем, мин бээм малым ден кини толкуйдаах олата бээтин самостоятельныйын автономиятын булар кеме. Ол кемге билен туран кинини аралжытар эбетер келе-келе алтыга сатыр кыракый оголор кинини кыяхыыллар. Кини бээтин кохун, ону бээтин малын, бээтин биреметин сүрдөөгүн карыстыр болор. Онтон кыра ого
улахан киһилин алтыган убайдын эжидин аньон багата батарбат. Кини кетехиде туолбат, олоннугар мөгөллөр уна туура кахайыллар. Мехеддеме мен малбын тытыма, мен коспор киримедин. Мен биремем суохтин. Отча билен турун комайор буллади, ытаахын кахатагы ийетигер үңсергеген сагаланыр. Итигитүгенге ийете тулуян өйдөктөр подросток ого сагыгар тох потребностагын, тох канадиерин, кинеха тох надатын. Онна ол подросток бетин бурабын көмүскүреме бураптагын өйдөктөр. Подросток границатын кеспет тохугар. Кырджык тааны кини кохугар кири туспа бурабылалах кемнех боларын олох токторуннады. Онтан кыра кихека аньон багатын эме толоруннур ким кинидеги таанюрун она кахан аньон себин эме ыртыган кепсетен быхар сыхтарыннады. Бу икке төттен оглоо калбыхар жаңга кырджык тааны судургута хох. Олихин кинилер улахан жан болаларын быхытынан эти подросток оголору кытта бир остолга олороннор сүбелехен олохторун кайдах теринеллерин чолкайдан быхарсан кебихелдер ордук. Холобура эбэхенестерин үллести, ким туох үлетин оңорута, бу ыалыхигер ким туох кылаатын киллерери, кимеха туох наадатын, кимеха кахан бэтигер биреме наада боларын, уна ким туох бураптагын көңүллагын ыртыхан кепсетен кебихелдер ордук. Эти кепсети түмүгер келбит сөбүлеңнерин жээлээхтер, ага саастаг жээлээхтер бука бары тутухаллара идденеллер. Онтан кэхэллий тақсар түмүгер саңаттан кепсетеллер. Оны саңаттан сөбүлэхэллер, оны эме саңаттан тутухан кирен баралар. Эти курдук сотору-сотору эти сөбүлэн ырдыллыан сөп, оны саңаттан тупсарылан берен сөп. Олата эхэгі ғылга, эхэгі олар гүтүгер табыгастаг боларын тутухаргы тортук. Алюша, ыалар бит гараждарын туттан бүттәрі бүзе. Онда бейені қаған тұтыңлар? Эй, жә, әметін жүнгі ұмсығыранары. Әппідім де. Бұйыл көлі бәт демін. Ұмсығыран жән отта қас сыл боланы. Жың нәғар кебетін болар. Ол гараж бұт ұжы тұтылан ұрапып болуды. Бейені нарыны қалан-қалан ер. Мен келгіміне ныл болан олар бұт бұт үхіс сылы. Оғалақ бұт. Үлелен қамсан Джон Серинен олар бұт. Кәндіге кәміне кәлгенім жинне қар кейбітін болылар, әтіні көй бұт, маны ғор бұт болуын әте дейірі әлбәді. Кенірі барытын бұхарын олар ұратырыр, кенірі жағыйтынан барыты көлілір үйі. Мен тұғы доңыр бұтым барыты сүйіға дейін болар. Бұ көстіңі әлбәқті ағырғыт, тарияргыт болу, жинне жақтар боларға аналлақ семинардар бағылыр. Онтан жақтар аймағы түттен жинне ағыр кейден суық болы дейін проблеманы күтігі бар. Эти ситуацияға, эти өйдөбіл жинне ағыр кей, жинне жақтар дейін өйдөбіл проблемаға көбілуі бұд, онна өйдөспет болуыны әтігіні тұхар бұд. Кемі жинне ағыр кейден толкүй доқайын? Оны жинне ағы жақтар дейін кемі? Жинне ағыр кейден өйдөбілі наука доктора, психотерапевт Сергей Петрушин олыс чүкелдік арарыр. Жинне ағыр кейіні оны жақтары арары әті психическай категория болбатақ, психологическай категорияға сөпті бәспәттір. Ол ата кені физическай категория дір. Оғы кім болан түрі әбіті, ол бұғарыр. Ол ата ән күз болан айылғаттан айылан түрі әбіт боллақына, ән жинне ағы жақтар күн. Онтан айылғаттан әр кейі болан айылан түрі әбіт боллақына, ән жинне ағыр кейгін. Эти өйдөбүлү арастан уларытыда мен санаабар жинне ағыр кейден манныктен искажайдаган, болата уларытыда эбетер бэм багарбыппынан арастан тутаган, эти олого суух. Онна жинне, жинне ақка сыгына суух болан тақсыр. Эти барыта рассуждениеден, демагогияда, отчоо эти мөккөр көжүйхе суух болан тақсыр. Уол ого, огону бардын дигине уол диханыр. Онтон кыс ого, эмие, мен эмие уолбун диханыр. Онтон миха туара уратылаага биппин. Ого толкуя, ардыгар комплекс неполноценности ден бар боласы, миха итагастаага биппин ден санынар кыс. Олихин, нар эркихини кытта куаталахар, эркихиха
мені мен күрдік бұнденді кастыр. Әйгінді арасы ұрдік бұнденді кастыр баға сананы өз көтенсі. Отчығына бұл кейі ұлатан бұрын, нәр әркейіні күті көрес бұл жар болын қалыр. Бәті дөйді әбетінен. Қайдан бағарар кейі төрі әтоғына сыйылай болын түрір. Ол сыйылай ихигер, арас қачыстыпы бар болынсы. Қолыбыра әр кейі ұтабат тен әтеме иллюзия, әтеме миф бар деп әтті, әр кейі тұл суықтақ тен, оғыны етелдер. Ите аты қатчақтағын, кейіні бір қачыстыпатын ұлан сотан кебе әлін. Әр кейі ұтыын дөсіп, ұллыын дөсіп, әр кейі күғырын дө, өрін дө, қомайын дөсіп. Кене ме кейі, кене ме құттақ сүрдәқ, өрір көтір ейіләқ, ұтыр қомайыр құрғытыр әме бұраттақ. Жақтыр әме маңның болуқтақ тен әме қомулы бұт идеалі образ бар дейді. Біліңі ұяғы қолы бұра, қайдақ болуқтағы дейді. Оны батыған, оны әткеретен қолы бұра бірі бір күрдікті, бірі бір жүгіннәк, бірі майғынғар жарыптақ, бірі бір сыныстақ күрдік болағын. Мен санық бар үйгіс әттігір ұнына сөбірес пәтчінір бағылыр болу дейсіндегін. Жақтыр әме айылғатынан жақтар болыр. Оны ән жыңнағы жақтарға тейбәткін, ән өсі баяғын жыңнағы жақтар оңырыққынна деген әлбақ бай курстар атланалар дейін. Бұл, әті курстар төхі солталы ақтарын әйгі баяғы тол күйді. Оны туыққа олағыран кенелер әйеқа әнлік жайалары, ән сететі соққын, ән итағасты аққын дейін. Кейі эмоциятын тарьялар. Кейі эмоциятын тарьяғын гипнозға келлері, оны манипуляцияға бәрінергіна бәлемнәйін күрдік болар. Өскөтін әйеқа мен жыңнағы әркейі бүнду әбетір жыңнағы жақтар бүнду дейін сарбақтағын бар болағына. Ән әті мен бастан әппеппен саныық тұстаққын. Ол әйеқа жыңнағы тірек болуқтақ. Кім қанық әттәк сенне, қанық жақтар болан әбетір әркейі болан кәлбіт, ол жақтар жыңнағы. Оның әркейі жыңнағы әркейі. Онда ол ұлары бар категория. Оның атыны бар. Ән арағынай ейі, әбетір арағынай тұруқтар, әбетір күрджік таңыны сарбақтағын нақ болаққына. Еті атын бап бұрыс. Еті ән іс тұруқын күтті үлі ғызығын нақ. Олата ән іс тұруқтар туғара жайбыт, туғара ұғылы бар. Ол түмігер ән білерген білбет, әбетір сарбақтыр, әбетір жон мененетігір кейден қалар тұруқтарға кейден. Еті сұрой бұд әркейхеға мен әппеттәтім дейсаны бұн, онтын те жақтарға тұхайын әтір болаққа, бұ жақтар иедейтейін әбетір кемірі жайетін түмігір. Әбетір тастан жайы түмігір өйді бүлі бұқ күр бұл бұд, бұқ күллі бұд. Денлік өйді бүлі сұйға ұлынағын әбетір кемірі жайетін түмігір сұйға өйді бүл болыры ұлыққа бар сұл. Етіне арааран күрджігі толкүйдағынтан арааран жыңнәқ бар ситуацияны ұлыннаққа, оны бар өйді бүлі ұлыннаққа. Кергенелер екардыларығар сұхын тұпсуын өйдіхі өскөнсіп. Атын жаңға таз жайыға болбаққа, иккен бәйбәлерін көрін, бәйбәлерін сетерсен, өйіхін өйдіхін ұлруқтырынсіп. Арай лебіттен келін істіқпіне телефоным тұйхата. Біз кілдің әйдер кейі қолаға, я из службы безопасности банка. Только что была совершена попытка снять крупную сумму с вашей карты, дети. Робуна бүкіндерге 19 лавыт қарчыбыт ол карта асытыр. Мен оны саны вердім. Сүрағым аяқпынан тақсасысты. Қайыбын туғына бүнген айманы түстім. Кейім неген осқытар. Туғынардың пашағы әтен иен дейді. Дейді құрдық кәпсеті-кәпсеті подъезбір кейдім. Үз цифралақ номерген әт дейді. Мен аны ашықта суақ көйен көрбәтім. Дейбір аны райбаттат, кергенлер, ұл әті оғыс дейбіттер, кейін телефонмын арарым бізді. Қайдақ әтінді көйін балы ұта болды. Әті ситуацияға көрер бүт күрдік, әті ұл банның өт оғыр операциятын оңырпыттыр. Мошенниктар ол информацияны қантанары болалдыр. Ол бұлан барандар төхөрі біреме егер бұ кейеға әриелдер. Оны те әриелдерін көрін кенеға бастакі әтейлерігер сонна күтталлағы тұын бапыруғы тарьялдыр. Қатшы бапыруғын.
онна қатчығын сөтіраған ден күтталғы келдіреллер. Этей кенлер тұттар немалара гипноз болыр. Гипноз тен кейіні критикалер күйіқтан тағаран эмоцияға келдерін әйеға күстеғы жайы болыр. Эті жайығы ән кірбіт эмоциян көмөліхін ән толқой дұрғын білерген де білбәт болу қарылы тұрыққа кереген. Олеген машиниктарға төбәспет жанар, өйдіріттен, әбетер білейлеріттен, әбетер өйрақтарыттен тұтылуға соқ. Кем бағырыр етіндің балығаннаға төбәйен сөп? Ордық, көрергіт күрдің, күттал эмоцияты еңпет кейте түргенлік етіндің албыңа кейрен қалыр. Кейеқа айылғаттан төрі-өрігер еті ұлынымды болар қачысты ба? Кенені күтті кәлісер. Олата бігі ұлынымды болам бұд. Олаққа өрін әбіт, саңырарға өрін әбіт, ағырға, сұруярға, жоны күтталтығарға өрін әбіт. Еті аты бігіға гипнабілінестен тұрук бәйбдігер бар. Еті тұругу машиниктарын олақ үшігәді көріп біттір. Онна гипнабілінағы, онна эмоцияны қолбан, кенелер албынныр машинической схема оралыр. Еті сұрук авторы бәйтін тұругын сүрағым аяқпар тағысты дейді. Олата кені олыс лұханды күттамыд. Ол күттанарығар, кені оға тұругар түхен қалыр. Оға болбыт кеғі беспомощный болыр. Олата ұтарылағар даңы мөккүхірді күйіға соқ болан қалыр. Истеріре, оны тон қоңнур. Оны туғанан, еті тұрукқа туғанан, еті машинник кенеға приказ берер, инструкция берер. Пашагава мен әпіппін толырон істер. Еті ата прямое внушение ден гипнозға. Толырон кирен барыр. Қата жолғы қараңа болан, онына қараға чүгейді көрбет болан. Машинник сүйттерер. Еті жақтар жетігер кирет, гипнотической тұрукқа кирбетақ, эмоцияға ларбатақ кергенін көрсетуәр, онына кергені кенені тоқтатыр. Олата тас әттігер, тоқтатыр кеге бар болан, бұ жақтар итал бұңын кирен бербеті. Онтан жіңе еті тоқтатыр, беге іс әттігер бар болуқта. Іс тұрып бұтыттан еті ал бұңа кирен әрірбін білен, бұ эмоциябын тарыйдылар ден өйдден. Еті өз кәбіт балығаняны тұтытана тоқтатан кәбі әғат. Олата адбой баттығыт, оны телефон ғытын тора уран тоқтуту әғат. Тоқ болан әйден. Оны баңы әрі әғат. Қанық бағарар баңы, ағыс сыпараттан сағалынар, басқа нөмір бар. Ол нөмірге әрі әңгіт ғыт ағат. Иккіхінен, еті эмоцияға келдерін әрірлерін өйді өтіқтіне, әйгі бұ кехі туғары сыллағы меға әрейдеген өйді өтіқтіңіз. Онына бұ түгені оңюға күбұлытан. Сұрық жанманна социалный сетімге тағар бұттыр әті. Машинник әрейбетін білен баран, қаста да опытта жынлар. Кенілер бұ түгені оңюға күбұлытан машиннігі күйяқан бәйтін эмоцияға тағар бұттыр. Үсігінен бұ маңнық ситуация сағаламытын біліқтіне. Олақ сатыр кейі еті машинігі бәйтін әрие тұтан бұрыйын білдерін саңаты соқытық қытынсы. Қанныкта бағынтан ән картаған алжатан әрелерін тұғынан үліхеттер, менеджердер әрейбеттер. Еті машинниктарға бәйті біге тұруқтақ бәйтігер әрелілік кейі әрек кирен бербет. Кенлерге ұтары жайын ұрынсы. Әбетер бәйлерін күтталға келдерінсі. Білігін, мен әйгіні полицияға тұттарабын әйгінде. Олар әретті телефонның машинниктары қарыларыптан қарбыр олы сұраған. Олығын бәйағатын тұруқ күтін көрінен, онына атын кейі телефонынан әрейін, әйгін туғара тұруққа келдердіңіне, еті бастықы сигнал бұлықтағы Әйгі телефону адбой баттыр, бұрап тақыт. Қанның бағырыр көпсетігі. Сөбілі әбәтігі, әбәтер тұрық құтылар еді, адбой баттығы, онына бәйіғатығар кәліғат, оғыты сенгетігар түхәғат, тұрық құтын топсарағат. Жау кәніттен бидді ұлы құтын сөп, әбәтер ұлымы құтын сөп. Түміктен әттәққі, Истин кепсети, кыяханан кепсети, уэрен кепсети, әбетер олыс надалағы бапыруғы ұрыты барыта гипноз боларын өйдіқтақ. Олата
Қандық бағарар көпсетеге эмоция қолбанар боллағына. Олаты әйге гипнотическе тұрыпқа кереғат. Атын кейхаға жаяғыт, әйеға мен жаялар. Олеген, қандық бағарар көпсети, әйеға туары соллағы істеғ жайылағы болыр. Үчігі өттігер, қоған өттігер, әбетір табыллар өттігер, әбетір туары атын өттігер. Били қалар, опыт қалар, әбетір эмоция қалар. Сорақ жайы олыс күстіғ болынсып, сорақ жайы арыданы намығақ. Бұтыгәнне әйгі дәверяй, оны проверяйден берген әтіні бәяғытығыр, өйгітігір қатаңғы бәяқтынсып.